Mienh muoz-doic aac, naaiv faaux taux jiex snow mbong wuov ngaanc norm mbong ziouc se maaih camv oc, wuom hlo hnangv naaiv maah. Naaiv mangc gaax, เดือน 5 jomc aqv, lamh bieqc เดือน 6 aqv, mv baac ziouc se snow mangc gaax naaiv. Mangc gaax maengx wuov, jauv daaih gorngv snow ndau wuov buangv daaih yangh guon jauv mi'aqv, mienh muoz aac. Gaax yie mv haih mingh niouv gaeqv four wheel mangc haih mingh. Gorngv saau mangc ndau wuov mv jiex lomc nziaauc nor. O, daaih gau, janx guon wuov, janx mv guon lorqc, snow guon wuov jauv. Ga'se janx leih mv haih mingh. Ga'se mangc gaax ndau deix mingh saau lorz nor wuov lai gaeqv nor maiv snow guon, snow mv gaengh yuqc daaih mv haih mingh, mingh mv taux lai deix aqv. Mienh muoz aac, mangc naaiv เดือน 5 ziouc se maaih snow nyei oc. Yie mbuo naaiv Oroville deic-bung aac, mv jiex mbong lorqc, snow mbong. Hnangv nor naaiv ih hnyangx wuom daaih mv haih, maiv gan gorngv haih faix, wuom hlo dingc aqv. Ziux deix hnangv nor bun mbuo mangc oc.